kɔn in dɔ̱ŋ go̱o̱r kɛn ɣöö dee kɛ lɛ ben ja̱r ɛ cieŋ kɛ nɛy ti wärɛ. Ɛnɔnɔ ca kɛ la̱t ti cärkɛ tɔ̱rɔ. Kä täämɛ ci kumɛ Kiir thil luɔt ɛmɛ. Cɛ kɛ pen kɛn ti diaal tɔ nɔn in ja̱th in liak naar ɔ buni ɛn kɛ waŋ. Dee nɛy kulɛ pa̱a̱r i̱ dieen in ja̱th. Ci nɛy pa̱a̱r i̱ gaat ikɔn in dɔ̱ŋ te gek ni jiäk i̱ yɛn nɛy tin diaal ikɔn te dho̱rkun thieekä kɛ ja̱th. Ja̱th ba waŋ ɛ Kuoth in da̱a̱n in cak na bɛ ja̱th bɛ waŋ kɛ ɣöö ja̱th mi na̱kɛ ni jɛ gaat. Ci camdɛ cɛ bi gɔaa. Bikɛ tööl ɛ company in South Sudan bɛ loc yiër banɛ jɛ ben toc jɛ dit. Bi nɛy diaal bɛ pa̱a̱r. Thiekɛ yɛn gaat ben tiɛɛk ti kɔn dɔ̱ŋ te ja̱th te thiekɛ dhɔaarun nan rɔ̱dun kɛ rɛy ja̱tha ɛ kɛ waŋ kɛ waŋ nikiɛn kɛn ja̱th ɛ kɛn tuɔl kɛ ti kɔn canɛ. Kɛ cɛ yɛ bi lɔ moc kɛ mac kälɛ. Bɛ yo̱o̱ moc ni nɛy ti kɔn in cam kɛ jɛ. Ɛ kɛn bɛ cu moc riɛk. Kɛ ɣöö thilɛ mi ba lɛ cam kɛ ɣöö gua̱a̱ ba lɛ läät jɛ ɣɔɔ. Bɛ dhämän bɛ na. Ɛ jɛn na dɔ̱ŋ tuɔɔk ŋän. Ɛ jɛn gua̱a̱ dɔ̱ŋ dee ruacdɛ dee rɛ pek thi̱n. Ba bi jiöni ji̱ Pangak Jizire. Kä worldwide kɛ liŋ ba bi jiöni kɛ my condolence kɛ min ci tuɔɔk dhɔrun. Kä kɔn ci guic ɛn ɣöö i̱ gua̱a̱ kɛl. La jiɛn ɛ gua̱a̱mɛ bɛ gua̱a̱mɛ guäl, bɛ jiɛn gua̱a̱mɛ bɛ gua̱a̱mɛ guäl. You guys be ready. Kɛ ɣöö lat bi teni kɔn jɔɔdɛ 24/7. Teni kɔn jɔɔdɛ, but thilɛ wec mi la tɛŋɛ bɛ thiɛ kuay. Bi pek kɛ wä bɛ wä, bi pek kɛ tëk, banɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ jɛ. Jɛn gua̱a̱ dɔ̱ŋ dee ruacdɛ dee rɛ pek thi̱n, a Kuoth malä, ɛ yɛ puɔth ɛ yɛn diaal. Ya tekɛ mal yɛn diaal ta̱a̱ kɛɛl kɛ yɛ. Kä yɛn ɛ diaal kɔn dɔ̱ŋ te rɛy ciökni, kɛ jɛn tëk ɛmɛ te kɔn thi̱nɛ, wiaa kɛ wä nhiam kɛ ciöknikun. Yɛn gaari diaal te kɛ ciökni. But wuɔyɛ ni blaming. Wuɔyɛ ni dääk. Mi ca liŋ a panani ɣöö nuɔ̱ɔ̱ri gɔaa ɛ ɣöö derɛ la nuɔ̱ɔ̱r kɛl. Wanɛ kɛ interest nuɔ̱ɔ̱rä. Okay. Ciac ni system in thilɛ kɔn rule läni kɔn kɛ kɔn cɛ ŋueen, kɛ kɔn cɛ ŋueen, cɛ ŋueen tɔ cɛ thim luäk kɔn thil. Lɛni new rule, lɛni jɛ lɛ no̱o̱ŋ raar. Lɛni young generation lɛ guɔ̱ɔ̱r kɛ min gɔaa na dɔ̱ŋ di lɛ lät kä kɔn. Kɔn rule mɛ cɔal i̱ wä bi na jal la nuɔr kɛlɛ bi no̱o̱ŋ jɛn young generation mɛ kual thun tɛmɛ. Kä ŋuɔ̱t mi wä na loc kä Pangak bɛ wä tek ti ŋuan ti mat kä thi̱n. Ci mɔ wä ya riɛm tɛm gua̱a̱th kɛl ya ruɛy ŋol kä thi̱n ya ŋol ɛl nɛw. Bɛ wä tek ti kɔ̱kiɛn ti ba involve ti bi buɔ̱m more than this. Kä kɛ rule kɔ ti ti ta̱k kä thi̱n ti. Ɛ jɛn gua̱a̱r dɔ̱ŋ dee ruacdɛ dee rɛ cuɔ̱ŋ thi̱n. Ka̱pɛ rɔɔdun, jalɛ kɛɛl. Tiɛtdɛ cieŋ. Thilɛ ram mi la kui̱ wi̱c panɔmɔ gua̱n, ɛ cäŋ cɛ wä juɔr. La ŋa̱c kɛ ciötdɛ panɔmɔ mɔ. La mat kɛ jɛ kä map. Irun mi ci wec mi cɛ wä cop. Bi development bɛ wä cop thi̱n. Kɛ tɛ gua̱th ti la guɛy kɛ la wä nɛnɛ ca dee cop. But mi ci rɛk mi cɛ te thi̱n ci ca rɛy cikɛ lɛp. Ca kubri ni ca kä la̱t, ca wec ca la̱t, ca development mi go̱l, mi go̱o̱ri la̱t ca nööŋ wi̱c. Mɛn wec mi ka̱n yes, ba moc kɛ ciöt mi dɔ̱diɛn. Kɛn wi̱i̱ diɛl te ciöt ni wän ba kɛ wä bäl kɛ wä ba kɛ cɔl tekɛ rɛk. Bi na wä län gua̱th ti ŋuan. Ala ka̱n ti ni la tiɛtkɛ. Kɛ wä la tëë nɛy ti kɔ̱kiɛn ti ba ciaŋ gua̱th ɛmɔ nhɔk kä ba jiɔmdɛ nhɔk kä ba ta̱a̱dɛ ba nhɔk. And then bikɛ ɣööth ɛ wi̱ni ba wec ɛmɔ ba wä cɔl kɛ ciöt nɛn tɔr. Ɛ jɛn ɛna nɔŋ di la̱r kɔn. Ɛ kɔn bum kä Kuoth Nhial. Ɛ gaat tin la gaat kɔn ɛ kɛ puɔthɛ kä cuɔm ni rɔɔdan kɛ community. Mi tëëkɛ ram mi lä ni thuɔ̱k. La cuɔ̱ŋ ni kɛɛl kɛ jɛ ram mɔ kɛ ɣöö bi kulɛ wa puɔmdan kɛ ɣöö min thuɔ̱k lätdɛ ɣɔɔ. Ɛ kɔn bi support thilɛ ram mi dɔ̱k mi bi ben. Ɛ kɛn kɔn nɛy ti ruac ti bi kɔn rɔ lo̱ŋ ni ɛn thi̱n kä bi kɔn rɔ nɔŋ ni ɛn thi̱n. Ɛ jɛn gua̱a̱th na nɔŋ bi green tɔ la cop ɛ cuɔ̱ŋ thi̱n. Tɔ ɣɔw kɛ duɔl mi ba tuɔɔk kɛ jɛn this Saturday. Ti lar kɛ jɛ ɣöö ji̱ yi̱ gaat tin kɔn ya business mat kä min lät kɛnɛ bikɛ wä kä South Sudan. Kɔn diaal kɔn kam ran kɔn cuŋ kɛ ɣöö banɛ ji̱ guiy ɛ liŋ latkɛ. Kä wee kä gat cikɛ thuɔ̱k already. Ɛ kua la ni wä bi ɣɔw te mal ci lat kɛ ni wä what is going on. Kɔn South Sudan kä kɔn Nuääri tɛmɛ go̱r kɔn wä dee luɔc jaŋ dee luɔc jalath. Mi ca ilu jala dhee ca woc ni jɛ. Kɛ ɣöö thilɛ mi ci kɔn luɔth thi̱n in täämɛ. Ci teni lia̱a̱ rɛydɛ. Kɛ ɣöö thilɛ ram mi thuɔ̱ɔ̱m mi go̱o̱r kɛ ɣöö nɛnɛ dee wec derɛ lat. Ɛ ba kulɛ puɔl ɣöö ni mi naan ɛ dɔ̱ŋ derɛ lat. Ci lɔcdan cɛ jiääk, ci kɔn regret, ci kɔn ɛ guic ɣöö nɛnɛ.